İnsannarın terbiya etmäk proţesindä üüredicilerdä pek önemli bir rol. Onnar yardım ederlär uşaklara diil sade bilgilärlän tanışmaa, ama yaşamak yoluna da koyêrlar. Kıpçak küüyün liţeyin üüredicisi Mariya Kapuşu gagauz dili hem literatura, gagauzların kulturası hem istoriyası dillerini götürer. Onun stajı şkolada 47 yıl, 11 yıl da zavuç işledi. Üüredicilik zanaatını taa gençlik vakıdında ayırdı. Başardıynan şkolayı üürendi Belts devlet universitetindä. Da ozamandan beeri çalışêr kendi şkolasında, kendi ana küüyündä, Kıpçakta. Duudum, büüdüm büük ayledä. Bizdä dokuz uşaktı aylemizdä. Ana-boba çiftçilärdi. Boba traktorist işledi, sora da brigadir traktor brigadasında. Anam da tütünä hep gidärdi, biz dä gidärdik ona yardım etmää. Aylemiz pek dostluydu. Biri-birimizlän uşaklar, dokuz uşaktık, ama barışmak bizdä yoktu. Bän başardım kendi küüyümdä şkolayı. Şkolayı başardıktan sora bän gittim Belts devlet universitetinä. Da orada üürendim 4 yıl. Başardım 1974-cü yılda. O zamandan beeri 47 yıl oldu, nasıl bän işleerim üüredici. Mariya Kapuşu sayêr, ani üüredici lääzım duumaa. O hergün savaşêr uşaklara eni bilgileri vermää. Mariya İvanovna nışanêr, ani sevda uşaklara yardım eder ona gitmää ileri. Üüredici olmaa deyni lääzım duasın üüredici. Sanêrım, ani bu vergi bana verildi taa olmalı duuduunan. Küçükkän bizim sokaamızda vardı pek çok uşak. Aylelerdä vardı dokuz da, 10, 11 uşaktı. Avşamleyin biz toplanêrdık sokakta. Da biz uşaklarlan oynardık şkolacık oyun. Bän onnara olurdum üüredici. Da bu talant, bezbelli, hep ilerledi büünkü günädän. Mariya Kapuşu danıştı hepsinä gençlerä, kim isteer üüredici olmaa. Olsunnar bilgili, kendi zanaatını, üüredicilik zanaatını bilsinnär. Açan sän bilecän kendi zanaatını ii, ozaman üürenicilär dä seni sevecek. Annasınnar, hem dä onnar da terbiya etsinnär üürenicileri ölä, nesoy onnarı kendi anaları, bobaları terbiya ettilär. Üüredici zanaatı çok taraflı. Şkolada biz kablederiz diil sade bilgileri, üüredicilär hazırlêêrlar insannarı uzun yaşamak yoluna. Oleg Dulogla, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.